Püha Benedictus Nursiast elas aastatel umbes 480 kuni 547. Ta oli Rooma aadlik, püha skolastika kaksikvend. Õppides Roomas oli ta jahmunud distsipliini puudumisest kaas õpilastel ning põgenes Subiaco lähedale mägedesse, kuhu jäi erakuna koopasse 3 aastaks. Asutas kloostri Monte Cassinos, kus kirjutas oma kloostri reeglistikku. Asutas kokku 12 kloostrit. Benediktiini reeglistikku järgivaid kloostreid on olnud erinevatel aegadel kokku isegi kuni 40 000. Reeglistiku kokkuvõtte on ora et labora, palveta ja tööta. Püha Benedictuse atribuudid on katkine tass, ronk, põõsas.